ti Masakbayan. Pagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school, at dalat ta dito'y balay, tasaan mo't nga rod makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinagiskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na iti pagadalan, tatang. Wen tasikakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Katapag yamanak mo't, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti day ta trabaho, maanak ko. Mapan ka kadidyo parlor, nanang? Madamdama pa'y, anak. Nasapa pa'y mat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaghanam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidak. Aglaba ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, tay saganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo abatya iti danom, tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, na. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabata. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem itang agmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay nananang, agrelaksak pa'y met kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga ado ti mureng mo, tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga uray di ka makakita? Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagalgalak mat agalgalan, sakbay amangala akmanan iti sabali alabaak. Napuno mat iti danong day tatalo abat siya. Di tamon ibalnaw? Wan insagana ni nanang ko amin dagita, sakbay ama pa nagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit apalanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Inton malpas mo abalnawan iti may sa abat niya. Ari kapam ti sumaruno abat niya, taijay ka manan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita, tapno nalakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw kan di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya apagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangan agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iji anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi, nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto. Amu pa yan. Kastamot ngamin ti ko nadagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngamsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyamat anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro ak gel-gel-gel-gelan. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Intad ko ti sabon nga order na. Imbaga na, anakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narang ay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay, agbak-bakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan ngagpaiso. Anya ngay ti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino ngay ti mayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya ka di nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti Tianggem, Barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat alas 2. Apay ka di? Kaya't ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan, iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister? Wan. No adam amom dita, nga awan araramiden na, ingkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Oy, adda ka roba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito isango ti Tianggem. Ay, imbagtada ka dito'y arubayan nyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay Tiangge. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an ay sarong ijay. Imbaga na, nga agawis ak kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod, tapno daras tama kadano ni Diyasango ti Tianggeo. Ay, intang rodan Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre anay sarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a madre dito'y. Ay, umayak nga raud. Ay, duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayanta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ad-ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Oray kitang. Agmartyatan to iji tablado. Namnamaag day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbak-bakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wen ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Gwapo aparo. Tay mayakit nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na Manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera Manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo? Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gababang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno Manong. Awan nga min balay mi ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan Manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargaret mo. Ay, thank you Manong. Yak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Siyak to ti mangawit ka dagiti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka Manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo ka, ding? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipasngay ka kadi a bulsak. Wan, sister. Diyak pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursurong agmasahe, kan agilot. Agmasahe? Kan agilot, sister? Wan, balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Adda nga tamat agpamasahe kanyak, sister? Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y kaninanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo nga rod ija balay mi, sister. Kabsat, nakaumayak ti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yu ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y kan ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, diadan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. Adaan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka diti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apawok. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na, kas itinako na ti madre. Awan mabayadan, tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka di!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang. Umayan. Oh, Carlos. Aday bagam? Awisin ka kumatag pasyar ta. Mabalin? Ah? Sige. Urayin nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan. Basta makarelax na. Ay, makabannog tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat kan nasingpat ni Helen. Sadot, kan napannakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit kan ni Helen. Gapo, iti kasasaad daytoy. Napan ni Maya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may sangaal daw, adda na isarong amadre, iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe, kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya, iti may sa date. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nga agluto. Sapay ko mata masansan arumwartang agpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak may libre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid nga agpasyar. Sige. Kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga agtraining nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak, sister. Italaang ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panagtraining da, tata? Numalpas ti training da. Mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apasat ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day, tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastamot ti ko na dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramiden ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da.
Naggapuam, lolo. Naggapuak man ni Jay kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Oy, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Oy, damag ko. Mabalin kanumot nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan, mate? Mabalin nan ti agaway, takumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin tada ka numot itid da certificate na, nga isaw kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat-mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Sana ka nagkamalian ang tulong kan ka. Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yo kanyak, sister? Mangnamnamaak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sabay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamaturog Diyan ka balan ti agawid. Diyan ka mukan ka. Basta siya. Maturog at tanaulaw ak. Sigan tumit ngamin. Apay anag ginom ka. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Ko naman ay mas tiarak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang. Tanabiit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog akit din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ure agmalmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak ta ulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanihom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. At damot mang sublat iti van nga iman maneho. Ha? Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay salawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Ha? Wan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko manuag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kung dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house? Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwana nukas pangarikan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor, isuadi na masiputan ti papapanan na, ta saan mo't anarwam. Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang. Ay, day talang ti parikot.
Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dan di ka nun malpas ti training na. Apay na di ka mapanagpasada, aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam na ibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Kung may kamankit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin-kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. Anda pa'y basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat no ngay awanan day tako nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. May kakit di. Si kamanlat makaamon. Ay na makikiat kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsawm. Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin ar-aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga agawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Papanam nanang? Ijay balay ti kasinsin ko ijay sabali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka, ha? Tayong ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adumat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad maisa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit na masikog ka? Ay, maliribo ka na. Anya ti aramita. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagaman. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablaawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak ita idyo porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak idyo may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo, itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo dati gamgamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero, amin agamit da. Ti helper, ti mangikabil iti kamayo, nukas jay amaakas, tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmat lang kadagiti dadduma. Saan ka day kadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Ay, wen mananak kaw. Amwen ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapantayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang tarip nung ni sister kada tayo.
Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umay manan. Wen, nanang, talaga amayat. Kahit kasanugaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik, Mau. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tapno awan ka kumpetensyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asideg ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Ta isumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat sikamot ti mang masahe kadag iti babaya a customer, apaw. Wen, lolo, ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asideg dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akaduam tao. Nga agmasahe iti massage clinic, Mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kon anak kidin na kinkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano na ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agungot ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Iso timang masahe kadagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka, tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, gapo tagpadaan na bartag damaya kan Carlos. At dangaron na pasama kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya. Gapo iti kinairesponsable ni Carlos. Nang runa, tagdadagsanan da ito'y. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen. Kat nangabang matiinana, iti massage clinic, apag masahyan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulan ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadag iti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko.
Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kayat nakalakit di ti tao. Amin da kita'y nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagi ti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka ti umay, tatangdanan ka mat. Hoy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan ba't atangdanan na kaninanang mo? Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas? Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. Oh, ay, saan mo't abagay ta saan asya ti akin kukwa? Ay na, si Kamat. Assistant laangan, mayatan. Mangrugi ka nga rin ton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti may agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Oy no, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Uy, makagatang ka pa yan iti lote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano ti nagpamasahe nagmalam? Pati pa'y nasakit ti saka na anataangan. O may daag pailot. Jak nga rod ni namnama akastoy ka ado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apaya di ka matagaw-awidan. Nanang, pang-asim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak ditoy. Anya tinapasamak mo. Apay nga da ka dito ospital. Aga na akak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pang-asim ta umay ka. Marigatan ang aganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo kaduam. Itatagregat ka ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kumaan, pang-asim. Sinalbag kit ni. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam. Ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngayon, nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang, saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka. Adiyo pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam taaganakan. Pesteket di. Ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na nanang. Saan kayon nga gungat? Pang-asim. Pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko, nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manan.
Sapay illegal! Ne, Sofia, sigamat gayam day tamasabat ko. Naggapuam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Sino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mo't di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo? Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mo't anala daw si Mang Pait. Inuray ko ni Helen. Tadapay ngamin ti agpapailot kan ko ana. Tatang. Mala, aginan na kayo nga rudain sakbay amangan tayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto numala daw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken kwa na iti kinasingpat. Tapasablugan dak pay mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat nasingpat kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpat kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, isuan nasingpat kami, mat. Ala, aginan na kayo nga rudain. Tayin na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapangap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyang gapo iti aramidyo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko, anasapa. Ni nanang. Agpay sumat, ipanpanakkel ko. Ama daanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? Anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad. Iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron. Binayadan na. Tawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you ta binayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay. Di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Ta imbes ka nung agbalinak ami wife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na balya? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan, ti apo ko na. Kaano ta ka di ngagkalay sa? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo no adda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas ko ngagpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan ko matibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Sa bali mo ngamin aramid mo. Si kamot day tamasabat ko, Ben, nagapuam.
Nagapuak iti balay ti gayam ko nga amok. Anya ti kayat mo asawan? Gayem mo ti amom? Diyo kadipay amo? Siyak ti assistant ni Helen iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Ne, adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, ado ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamot tilugan no awan gasolinan na. Kasta ka di? Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? Adamot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kas jay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kuana. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Imposible data. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud dayjay abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras tibiyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta, asino kumati alam akaduam aber? Nagado babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebangan na ti kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko. Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. Nayunan tapay ti urnong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti maipatakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anak ko. Imbaglakit din, taado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, nanang. Awan daytoy apagsapulak no saan agapukan kuana. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas kan natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Adan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Daymet lang nagtraining ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingpot day jay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mau iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay jay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Masino day ta babae?
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya at daim mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Nga madang pala niya. Alaag man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang mat. Kastagaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa mat. Kan nasalunat ka mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigod a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo metin na nakaurnaw ng iti pagbalayaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ang maipatakder ti balayaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kon ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Ken tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod, tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo, tatang. Asino pa'y kumati agtitinulong? No saan adatayaw, anak ko? Una, tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, naway ati ruangan. Saan asyak ti papanawam? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan ko'y tibain. Mudto'y ta cellphone mo. Nay!
Apa yung barasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapnaawanan ti aramatom amang text kadagiti agduduma babae! Ay na! Makabil ka makitam! Salay! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man laingan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko na. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May saas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day tapanagsoring tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpetak kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka mat gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat no madama pa'y amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay ngay nawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaeng a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Dita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya tipagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kiting. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikiday na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang.
Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto nak. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipapin yung dagya at tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito'y ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado nga min ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi iti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulpok lata. Nanang, umay ka mga nang. Itay pa'y anak ko ululimag ka dita tugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan ang bulag. Maawatang ti kayat mo asawa nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakdak amatang. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulan. Dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan tapay apumanaw, aginggat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitla nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Anak ko. Awisan tayo tinangtulong kan ka. Nagmayat ko ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumabanti gure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no adag pa utang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy. Damagan ta no apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta.
Kasta ka di. Agore ka, taikan ka iti pang pa-ospital mo, iti anak mo. Agpay sa Helen, anday pa utang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. Hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman, gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang. Kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinaakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyangkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adada ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adata ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapa da Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Agpaisutay ko nada. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaano mat adda ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan latamukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige, nanang. Talaak tibag ang naglaon iti gamit ti ubing. Umunaak nga rudan. Anyati ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing.
Nadinggi ka no. Anya, dinggi. Ay una yan. Isumit lagayam asaan abo mababatigur-igur na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at tiubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang itiagas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Oh, kasano nga rodan. No amokla kumakastoy. Saan ako mapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy mo. Kastoy gayam ti kinarigat no dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Ang kasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, dahi tat ibagak ka ni Helen. Ay, madamang amin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman iti awag mo Awan anyaman na. Kinapudno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit tinaibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasaupay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Bareng saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Sika ka din na ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsi ka. Nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramitan. Tapakibiyangan manan ti pa nagbartag ko. Ingka aglamas iti arak. Taday talati ang mom nga aramitan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan kim bagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Gatangam no adda panunot mo nga ama. Anya iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan serserbing. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubing. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa. Sa bali pa'y ti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa. Ibagak
nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Dayta ti pudno. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amomot ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon ti akid daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay, nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya ti intad mo akanan na. Tiinsang putda na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan, nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di iti ospital? Wan, napan kayo matgayang bimisit na ijay idi awana. Wan, kat idi may ni Sister Elisa. Nagmay-may sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apokom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nang? Idi malam kalman. Nagkaykay sa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto tadi na mat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Dayta ti pudno. Ti amok ket awanen namnaman na. Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idesaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturongam? Kunakman no ko natin na maggrabe ti kasasaad ti ubing, idi nakita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akiddawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Damagan man nga rod kinina anang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Wan datang. Jay laangan isagana tayo apag sa sangwan, ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakkan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadag iti kapurukan ti blessing.
Ay katuan no ad-ado tayo, naragrag sa. Ay na, jak ni namnama, at apo kok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa. Kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor. Medyo nalawa asiled. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka ding aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni Sister, apagbalinan apagtaripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilhed. Maragsakan lakit din ni Sister, no adda pagtaripnungan mo't ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitarip nung idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay diti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ang masahista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor, mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito Wan nga rod nanang. Imbag ket taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan takin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartek ti amuna no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pa'y anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Sikaman la ti mapan mangawis kadagiti kapurukan. May papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kan ti pagtaripnungan nga agkararag. Diyala ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umay mat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Ado ti pakanam. Talaga akasta. Bindisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka di nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia, iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, massage clinic.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dahita ti pagtinulungan ta panunutin, nanang. Ikagumaan ta. Tapno agyan tamot iti nga to. Ket no adda akton iti nga to. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti nga to. Ngam ti saludsod. Kasano? Ni, nanang, adday tantipati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apaset ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Tag na eddan dito eh. Ay, makarik na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti Apo a maaddaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti madan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister. Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay ti Apo, tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo pa di ti taraon. O sige, mangantayon. Oy, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selupin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itag ko kan ka, makaammo ka amang selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asaganada. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, areglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wan, ngam sa anak apumanaw ijay. Taamangan no adda mapan nga aso. Ket kanen na ti maikargak iti selupin. Nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Sikat ti mangkibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawid iti bag-an na puno iti karne. Sige nga roden, nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Ket medyo nadagsen ti karne. Saan abali? Taadon day tanga abasto tayo, nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpayso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay, nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jak mo't maipagnan. Anay, nagsakit. Imbagtasan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami iti apukok. Agsubli ka at agos. Darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdag. Wan, lolo.
Sa dino ti kayat yu apagyanan, iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato kan umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic, mao. Da kayo lat na, lolo. No sa dino ti kayat yu apagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa silid, lolo. Iti kastuya ka lakay kaw. Uray sana nalawa ti silid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay saan matkit di, apok? May mayat matkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapagna? Ay, naut-ut isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pa ilot. Amangan no adda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag na amapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige, nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikote. Nay, adda ka mo't maya. Adda ka din nalipatam? Ko, nana. Naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga, ta saan ama kapag na ni nanang ko. Awan ka di ti sugat na. Awan, nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay, sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak, nana. No saan ama kapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod, nana. Adda pa ngamin ijay dalan, ta saan ama kapag na. Sige, nanang, taikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Wen, nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang arod tagid daak di ta stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga wikin ka, nanang. Ay, agyaman kada kayo. Ala, agida akon. Intayo nga rudan, nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot ti sakam. Agtugaw ka, nana. Rik na, no niya tinapasamak iti sakam. Panakairan-ran na analakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti pa nagpwesto na. Anusam, nana, taguyudag tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige, nana. Guyude kon. Anay! Ay, nagrituok nga agpaiso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din ang nasakit? Ay naglaing ka nga agpaiso, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpaiso ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na ti sakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka, nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpaiso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalawa
Naak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan ko na. Ibagam nga anusan na pa'y agingga nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpaiso, nanang. Ang mga niibagada na lipata kunti utang ko. Numaminsan, agpaisun samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga anusam ti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayak? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklakit din no, anya ti ko na mga urayak. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat amo ti apo dayta. Supapakan na